Привет. Аха. Микрофонун быһырыга хайда эбитэ буолла? Хайда эбитэ буолла? Иһиллэр Аха. да маннык. Улахан оҕустук хаҥарар дии. Мгм. Баран Чэ, иһиллэр эфирбитин дии. саҕалыыбыт. Эфирбитин саҕалыыбыт. Бу көрөөччүлэргэ оттон кэлэр кэлэр көрөөччүлэргэ сыалбытын-сорукпутун билиһиннэриэххэ бастаан дии. Биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бу Академия успех вместе партнердара, амбассадордара, Саха сиринээҕи лидердара бу биһиги курдук тыаҕа олорор дьоннорго чуолаан элбэх оҕолоох ийэлэргэ, үлэтэ суох хаалбыттарга, уопсайынан уонна олохторун уйгутун уларытыахтарын, тупсарыахтарын баҕарар дьоҥҥо бу биһиги маннык наһаа үчүгэй Академия успех вместе диэн порталбытын билиһиннэрээри таҕыстыбыт эфирга. Мин аатым Туйаара Жиркова диэн, Уус Алдантан, Бэйдиҥэттэн хаҥарабын, түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун уонна бу түөртэн тахха сыл буолла, бу Академия диэн аптаах дойдуга кэлбитим уонна дьарыгым бу эрэ буолар. Дьиэҕэ олорон эрэммин ол аата үлэлиибин-хамсыыбын. Туох баар оттон олоҕум барыта уларыйда бу системаны кытта билсиэхпиттэн уонна ол курдук оттон үлэлээн-хамсаан бу маннык бу бүгүҥҥү ыалдьыт курдук дьону кытта билсэн, билигин оттон хамаандабыт кэҥээн, хаҥаан иһэр, үөрэбит эрэ. Ону оттон бүгүн бу Тааттаттан ыалдьыттаах олоробун, Лариса Халгаева диэн бэйэм курдук эмиэ элбэх оҕолоох ийэ, дьиэҕэ олорор эмиэ дии уонна чахчы бу Академия успех вместе диэн били аныгы үйэ сиэринэн интернетинэн үлэ буолан, дьоннор бile хайыыллар, саарбахтыыллар, итэҕэйбэттэр, хымыйаны кэпсииллэр, туора лохотрон дуу, туох дуу дьэ биһи өйбүтүгэр били оннук киирэр аан бастаан истибит дьоҥҥо оннук киирэр. Оннуттан чахчы бу биһи манна үлэлээммит, үөрэнэммит, үүнэммит, хайдаммыт Дьэ, олохпутугар тугу туһанныбытый диэн ону-оттон билиһиннэрээриһэ, чахчы дьиҥнээх диэн этэ сатыыбыт бу бар дьоҥҥо уонна бу барыта биһиэхэ босхо бэриллэр диэн. Холобура, мин биир бэйэм доруобуйабын тупсарбытым дьонум эмиэ оттон доруобуйалара этэҥҥэ тутутуу диир киһи улаханнык саҥарбат. Уонна били оҕо саас баҕа санаалара игин туоланнар, чэ уопсайынан олоҕум барыта олох маннык үчүгэй өттүгэр уларыйан хаалар. Онтон бу Ларисаҕа хайдах эбитий дьэ ону кэпсиэҕэ ол иннинэ бу биһи Ларисалыын билсибиппит бэйэтэ эмиэ туспа олох олох остуоруйата диэххэ бу иннинэ Ларисаҕа мин ыалдьыттааммын биһиги билсиһиибит историятын истиэххитин сөп. Бу былааны хайдах эрэ иккис чаас курдук буолар, кэпсэтиибит иккис чааһа курдук буолар. Аһа, ону били сал салҕыы ол кэпсээн халҕыытын курдук ылынаҥҥыт, оннук истэргитигэр баҕарабын. Чэ, Лариса эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө киэһэнэн, Лариса Халгаева диэммин, Тааттаттан, Ытык Күөлтэн биэс оҕо ийэтэбин. Икки сиэн кыыс эбэтэбин, кэргэннээхпин, күтүөттэрдээхпин. Бу Академия успех вместе диэни билсиэхпит иннинэ биһиги мин бэйэм дьиэ иһигэр олорон эрэ 30 сылы быһа бу оҕо көрөн диэбиккэ дылы кыра оҕом уоннаах, оттон уон улаханым 30 саастаах, ону дьэ итинник олорон-олорон быстах-остох онно-манна үлэлээн дьиэ иһигэр олорбут киһибин. Онтон бу дьылҕа тугунан бу Туйаараны, Гуляны кытта билсэммин, доруобуйа эккирэтэн бу Академия успех вместе кэлбитим. Ол доруобуйабытын отто хайдах хайааппытын бастакы чааска билсиэх истиэххитин сөп миэхэҕэ. Онтон буоллаҕына бу Академия успех вместе үөрэнэ киириэм иннинэ бастакынан орто уолум бу манна Интернет киһи интернетинэн үлэлээн, куйаарга үлэлээн хамнастаныан сөп диэн кэпсээни икки үрдүк үөрэҕи быраҕан туран мин худуоһунньук буолабын уонна маннык дьэ интернетинэн үлэлээммин хамнастанаммын бэйэбин бэйэм ииттиниэҕим диэбитигэр биһи итэҕэйбэтэхпит. Киһи хайдах оннук куйаарынан киһи бу интернеккэ олорон эрэ үһүрэ да бэрт, бары үрдүк үөрэхтэннилэр, убайдарын, эдьиийдэрин үрдүк үөрэхтээхтэрин эмиэ үөрэниэхтээххин диэн буолла. Суох, мин олоробун диэн баран олордо. Ну, бастакы дуолларынан хамнаһы да киниттэн ыл, кини ылла биһи дьиэҕэ. Онуттан аата дьиктитин диэн буолла. Кырдьык каартабар кэлэн хаччы түспүтэ диир. Бээ биэхэ оннук өй-санаа диэн суох, ону аата диэн бараммыт итэҕэйбэтибит даҕаны чэ. Онтон оту кырдьык кэлэн түстэ, кырдьык ол киһи интернетинэн хаччы өлөрөр эбит диэн соһуйдубут. Чэ оннук буолла, онтон чэ бу ол дьылҕа көрдөрүүтүнэн биһи Туйаараны, Гуляны кытта билсистибит, онтон дьэ атаахтаан үс-түөрт ыйы быһа ол академия баарын истэн баран иһин биир доруобуйа эрэ туһугар кэлбит дьоннорбут диэммит оннук улаханнык кыһаммакка аһартыбыт. Онтон наһаа үчүгэй дойду, наһаа үчүгэй дойду диэн ол Туйаара кэпсиирэ иһин биир кулгаахпар иһиллэр, ол Сочига сылдьан эрэ дьэ манна бары өйдүүн-санаалыын уларыйабыт, маннык үчүгэй дьоннор бааллар, маннык үчүгэй диэннэр кэпсииллэрин истэбит уонна истэбин мин уонна оттон улаханнык кыһаммакка аһартым, онтон дьэ олох хайааммын Туйаара бу группаҕа иин киирэммин, ииннээммин Туйаараны истэммин бу кырдьык үчүгэй манна өйдүү-санаалыын киһи уларыйар диэни истэн баран оттон дьиэҕэ олорор киһи хайыахпыный онно электроннай почтаҕын суруйаҕын диэтилэр сразу киирдим онно суруйан бараммын киирдим Онно ол иннинэ оттон өй-санаа диэн атын былаа дии. Академияны кытта билсиэн иннинэ диэн. Киһи кылгас санаалаах диэбиккэ дылы, кыра санаалаах дии. Бу дьиэ иһиттэн ханна барыахпыный уол, дьэ манна олордум да олордоҕум диэбит курдук дии. Оҕолорум улааттылар, дьэ мин ону туох онно эмиэ олордоҕум дии диэн. Билбэттэ тахха сыл олорбутум аны да олорор инибин диэбит курдук дии. Онтон дьэ бу академияҕа үөрэнэ киирдим, иһиттим дьоннору. Бастаан дьэ элбэх оҕолоох киһи буолан быһыытынан ити наар этэрим курдук Надежда Дручининаны иһиттим. Кини оҕолорун доруобуйатын, бэйэтин олоҕун тупсарбытын кэпсиирин истэммин интэриэһиргээтим арай. Презентация аайы дьоннор олохторо уларыйбытын, доруобуйаҕа кэлэн бараммыт маннык буоллубут, маннык буоллубут диир арай Жанар Мусинаны көрдөрөллөр, Аэлита Мустафаеваны көрдөрөллөр, дьиэлэммиттэр, уоттаммыттар диэн. Оттон Туйаара биһи массыына ылынныбыт диди көрдөрөр, кэпсиир да. Онтон бу ыллаттаран-ыллаттаран дьикидьик академияны истэн-истэн, көрөн-көрөн диэн бу Андрей Артуровиһы киһи өйдүүр буолан диэн олох олох маннык киһи олоҕу атыннык көрөр буолар эбит диэн. Киһи олоҕу атыннык көрөр буолар эбит, олоҕу атыннык сыаналыыр буолар эбиккин. Бу материальнай эрэ диэн буолбатах, киһиэхэҕэ маннык духовнай, киһиэхэ үтүөнү баҕарыы, киһиэхэ махталлаах буолуу самое главное дии киһиэхэ бу туох-таах били этэ ардыгар саныыбын ээ били маннык урук махтанабын да махтанабын диэн Татьяна Кирилловна наһаа үчүгэйдик ити махтал диэн тылы махтал диэн тылы махталларын диэн тылы наһаа үчүгэйдик хайаан бу махтанабын диэн буолуохтаах бэйэн действие көрдөрөҕүн диэн дии маннык хамсаныы туоҕу бэйэн махталгын биллэрэҕин ол аата махтанабын диэхтээххин диэн ону Билигин ол манны статуска итинтинде көрдөхтөрүнэ дьэ махтанабын диэн тылы туттарга дьэ үөрэнэн дьэ бу киһи благодарнай буолуохтаах диэн Андрей Артуровичпыт хас тренинг аайы этэр киһи бу саамай благотворительность благодарнай буолуохтааххын киһи оччоҕуна эйиэхэ бу үтүөнү баҕарарын барыта бэйэҕэр сүүс оннук эргийэн кэлиэ диэн саха сахалар туохтара дии биһи ону киһиэхэ киһи үтүөнү баҕардаҕына оҥордоҕуна сүүс ордук оннук төннөн кэлэр диэн дии онуттан ол барыта биһиэхэҕэ бу Андрей Артуровичпыт наһаа үчүгдүк үөрэтэр. Оны хаамай бу академияҕа интириэһиргээбитим диэн биһиэхэ сахаларга курдук Андрей Артурович олох хаама туоҕа даже маннык умайар уоттаах каминнаах эригэр таҕыстаҕына интернетэ көнөн кэлэр дии. Онно онно олох бу. Уоту көрө-көрө ол уокка махтанаан, ол уот олох уот аттыгар туран эрэ маннык дьэ били туох баар үтүө санаата молитвата үөдэнэ барыта дьэ үөдэнэ диэн молитвата үтүөнү баҕарыыта бу уот аттыгар дии тыыннаах уот аттыгар камин аттыгар туран эрэ барыта онно Онно буолар. Ону интернетин кытары били интернет бүтээри гыннаҕына диэн кини олох ол каминын аттыгар манна хаамай интернет хабар иһирэ диэн дии. Манна манна кытаана ээ күүстээх диэн хайыр дии ону. Онтуота бастакы уочарат туохтаабыта били биһиги сахалар курдук эмиэ оттон туохха уокка үгэрэйэллэрэ тыыннаах уоту хайыыллара, бу убаастыыллара, онно махталларын этэллэрэ, онно баҕа санааларын этэллэрэ дии. Ол иһин ити ити наһаа тардыбыта уонна дьоҥҥо баҕа үтүөнү баҕарар дьоннор Барыта арай, били, Туйаара ол Сочига сылдьан кэпсиирин курдук эмиэ туох айылаах, били, үтүө дойдутай доҕор диэбит курдук дии. Туох бары үөрэ сылдьалларый, көтө сылдьалларый, ол Туйаара кэпсээтэҕин аайы ол, били, Иркутскайга сылдьыбытын кэпсиир, ол туохха сылдьыбытын презентация трениҥҥэ сылдьыбытын тыыннаах трениҥҥэ бары онно туран үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, туох дойдутай диэн интириэһиргээн истэҕин көрөҕүн. Онтукан кырдьык онно киирдэххинэ ханаалыын уларыйаҕын. Бу олохтон арааһынай ситуация буола турар олоҕор. Билигин били Андрей Артурович үөрэтэригэр дылы туохха Телевизоры көрүмэн, киинэни көрүмэн диэбит ити солуҥҥа тугу кэпсииллэрэ оннук тугу туох куһаҕаны барытын кэпсииллэрин барытын тиһэ олорумаан диэн да оннук инньэ гынан дьиэм иһэр телевизор да холбоммот. Буолла диэ. Буолла. Уруктан телевизорга улаханнык туохтаабат киһи этим. Онтон билигин буолла телевизорым олох хап-харанан көрөн баран турар. Ол Холуон иһин диэн оннук куһаҕан онно итиннэ сэрии буолбут, манна туох буолбут, итиннэ өлбүт киһи манна туйа Оннук иһин куһаҕан информацияны олох истибэппин, истэ да сатаабаппын. Ону батыһан көрбөппүн даҕаны, ону олох и так тулалыыр эргиэбитигэр олохпут арааһынай ыараханай баарын ону өссө кулгаахпынан көрүөм ини, харахпынан көрүөм ини. Ону миэхэ спокойный, били Андрей Артурович этэригэр дылы барыта олоххутун бэйэҕит киэргэтэҕит, олоххутун бэйэҕит оҥостоҕут, дьылҕаҕыт бэйэҕит илиитигэр диэн дии. Онтуота Кулгааххынан истэҕин, бэйэм оҥостоҕун. Онно бу академияҕа киирэн бараммын ол Николай Турышевы истэн, ити Надежда Друщининаны истэн баран билин Андрей Артурович олох тренингин көтүппэккэ көрө, көрө, көрөбүн, оттон түүнүн ол наһаа хойутаатаҕына хороҕун сарсыарда истэбин, хороҕун күнүс истэбин, батыһа сылдьан истэбин, үөрэнэбин. Уонна бу благотворительность диэн оҥоһуллар кини розыгрыш оҥорор дьоҥҥо били харчы хайыыр оҕолорго ити тулаайах оҕолорго игин харчы хомуйабын игин диэн среда баскыһынньаайы дии ону миллионер буоланнар туохтан хайаан олорботтор бу тулаайах оҕолорго бу приюттарга, детдомнарга көмөлөһө олороллор, ыарыһах, ыарыһах оҕолорго көмөлөһө олороллор. Үтүө санаалаах дьоннор. Үтүөлэ, үтүө санаалаах дьону кытта киһи санаалыын бэйэтэ тупсар, бэйэтэ үтүө санаалаах буолар да, ону кытта тэбис-тэҥҥэ бэйэн били мэйиин уларыйан диэн буолуо, сразу били туохтуур дии, били Толкуйдааҥҥын, бэйэн толкуйгунан бэйэҕин бэйэн оһорунаҕын диэн доруобуйаттан син биир ол ону кытта тэҥҥэ кинини бу кинини истэҥҥин, тэбис-тэҥҥэ кинини кытта үөрэн-көтөн, кини кинини кытта дьоҥҥо үтүөнү баҕаран, оҕо ордук доруобуйаҕын эмиэ тупсарынаҕын. Доруобуйа оттон доруобуйа тупсара бу аһылыкпытын кытта эмиэ клеточнай питаниебытын кытта олох бу мэйиибит уларыйыыта эмиэ тэбис-тэҥҥэ олох Тэҥҥэ уларыйар буоллаҕа дии, а то ити туох да уларыйбат, туох да буолбат дии-диилэр олорор дьону истэ-истэбин, били туох курдук халба курдук академияҕа ыҥырабын дии. Халбыт Хаспыт пластинка курдук диэбиккэ дылы группаҕа академияҕа ыҥырабын диэн академияҕа ыҥырабын диэн ону инньэ диэтэхпинэ туох дииллэрэ буолуо да өйдөөбөт дьонноруттан буолуо. Оннуттан бу академияҕа баҕа санаа диэн ити туйаара этэрин курдук кырдьык киһи кыра кып-кыра баҕа санаатын кып-кыраны баҕара сылдьыбыккын сатаан оҥорбоккоҕун иһин биир дьиэ иһигэр олорбутун оттон бу били олох дьиктитэ диэбит курдук да 30 сылы быһа олорон-олорон бараммыт биһи холобура ол бу академияны кытта билсэммит президент баалыгар баран кэллибит оҕобутун илдьэ да ону өйбүтүгэр да сатаан батарбат эбиппит эбитэ буолуо бу академияны кытта билсибэтэхпит эбитэ буоллар онно президент баалыгар бараммыт 10 чаас тренингэ олоруом этэ диэн оннук төбөбүтүгэр да батарбат буоллахпыт дии оннуттан Ити эмиэ туох этэй хаччыны кэччэнэн иҥин чэ ол баарын баар да буоллаҕына ону ээ чэ диэн ону эмиэ туохпут баҕайыта иин диэбэккэҕин киһи онно тиийэн бараҥҥын били сразу олох бу дойдуну оҕону илдьэ кэлэн бараммыт диэммит олох наһаа үчүгдүк оҕобутун күүлэйдэтэн вдоволь һырытыннаран Экскурсия бөҕөтүн көрөн, Байкалга тиийэн, Байкалы көрөн үөрэн-көтөн оҕобут олох «Хайын эмиэ барыахпыт Байкалга» диэн баҕаналаах. Бу академияны кытта билсибэтэхпит эбитэ буолла. Дьиэбитигэр оҕордук олоруохпут эбитэ буолуо. Атын дьон да барыта даҕаны соһуйара буолуо эмискэччи туох буолбутай дииллэр диир да дьоннор бааллара буолуо дьэ олорон да олорон баран хайдах буолбутай дииллэрэ да буолуо дии. Оннук киһи били күн аайы үөрэнэн-үөрэнэн күн аайы бэйэтэ эрчиллэн-эрчиллэн күн аайы били бэйэн мышлениеҕын уларытан-уларытан олоҕу атыннык көрөр буолар эбиккин, олоххо интириэһин атын буолар эбит. Били Дьоҥҥо үтүөнү баҕарарын, онно били туох этэ улаханна хаҥарма ин диэни урук оннук диэнинэн олордохпут дии били улаханнык хаҥарма дьэ. Бу академията суох эбиппит буоллар оннук оннук да олорон хаалыахпыт этэ буолуо. Бу манна бэйэн үчүгэй буоллун даҕаны бүттэ диэн бараҥҥын олорон хаалыан эбитэ буолуо. Оннуттан бу академияҕа күн аайы үөрэнэн, күн аайы истэн дьон Дьон дьоҥҥо үтүөнү баҕарарын көрөн киһи маннык кэпсээн итиги ол маннык баҕар биир эмэ киһи туһаныа диэн баҕар биир эмэ Оннук. киһи туһаныа, баҕар биир эмэ киһи олоҕун уларытыа оттон ол ол хайаан да улахан баайытык ыалдьан баран оннук оһуохпун иһин диэн буолбакка эрээри олоҕу көрүүн да уларыйара, олоххо интириэһин да уларыйара Барыта академияны кытта сибээстээх буоллаҕа дии. Бу Ыйытабын да Лариса. Аха. Эн холобура ыал хас бииргэ төрөөбүккүтүй, хаһыс оҕоҕунуй игин, хайдах ыалга улааппыккыный? Мин аҥардас ийэҕэ улааппытым. Ыал улахан оҕотобун. Үһүө этибит, ортоку оҕобут уол, ол эдэр баҕайы сааһыгар үрбэтиттэн хаҥатаххан баран туохха несчастный случай диэн үлэлии сылдьан техникаҕа былдьаммыта. Инньэ гынан икки кыыспыт маамабытыгар мин ыал улахан оҕотобун уонна кыра алта сыл бэйэбиттэн балыс балтылаахпын. Соҕотох ити ийэм бэйэтэ 30 сааһыгар соҕотох хаалбыта уонна үһүөммүтүн бэйэтэ атаҕар туруорбута. Онтон эдьиийдэрдээхпин, убайдаах паапам эдьиий эдьиийдэрбин балтылара убайа буоланнарыттан биһи атахха турарбытыгар уонна эһээбит паапам аҕата биһигини биһигини кытта олорон, бу кийиитин кытта олорон эмиэ бэйэтэ үтүө санаалаах киһи буолан да, кийиитин кытта олорон бу үс оҕону улаатыннарсан, миигин олох кып-кыра сырыттахпына туохха алтыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына дуу хайдах дуу кылааспыттан соҕотохтуу атын кылаас оҕолорун кытта Москваҕа ыытан ол соҕотох ийэ уонна эһэм буоланнар буоллаҕа дии. Москваҕа үлэйдэтэн, Москваны көрдөрөн аҕалбыттара. Ол эмиэ бу маамам Ийэм оттон оҕолортон хаалбатын, бу хайаабатын диэн итинник оннук наһаа үчүгэйдик ииппитэ. Миини ийэбит бу аҕалара суох диэн биһиэхэҕэ бу аҕабыт аҕабыт суох диэн маннык итэҕэстээх курдук буолбакка дьон оҕолору кытта тэҥҥэ ииппитэ иннэ. Күүстээх санаалаах ийэлээхпит. Оттон оскуоланы оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ эн туттарсыбатаҕын туох эрэ маннык идэлээх им буолуоххун баҕарар этин дуу, холобур билигин олох дьиэҕэ олоробун, дьиэҕэ олох эдэрбиттэн олоробун диэн кэпсиигин дии. Ону Аха. оттон ынырык ынырык амбиция ынырык онно туохха Томскайга юридическайга баран туттарса сылдьыбытым биир одноклассница подругабын кытта. Онно Аа. тиийбиппит просто олох били туох этэй Үрдүк үөрэххэ юридическайга оччолорго даҕаны туох этэй били үлэлии сылдьар игин биһи көрдөхпүтүнэ арай биһи ийэлэрбит курдук хаастаах аҕа аҕабыт курдук хаастаах дьоннор диэби курдук били орто үөрэҕи уже бүтэрбит дьоннор игин кэлэннэр туттарсар сирдэригэр киирэн хаалбыппыт сөп. Инньэ гынан бу былаан оттон ол били үлэлии сылдьар дьоннор үлэҕэ киирэ үөрэххэ киирэллэр буоллаҕа дии уонна икки ханнык эрэ кып-кыра хап-хара саха кыргыттара тиийбиттэр ол юридическайга үрдүк үөрэххэ ылаатаабатахтара иккиэн оҕордук төттөрү төннөн кэлбиппит. Онтон оҕотох оҕо буола улахан оҕо буоламмын дуу хайдах дуу чэ онно сыыһа толкуй онно буоллаҕына Үөрэххэ үөрэххэ үөрэнэ барабын уонна маамабын дэлби ахтабын, дьоммун дэлби ахтабын уонна үөрэх туттарса сылдьаммын ытаан бараммын төттөрү төннөн кэлэбин. Ээ, барахсан. Оччолорго бу маннык дьиэҕэ олорон эрэ буолбатах буоллаа дии. Ол докумуон ыыттын да ону куоракка улахан аймаҕым да суох, тугун да суох, онно тиийэҥҥин ол ыал муннугар олоро сатааҥҥын туттарса сатаан бараҥҥын ытаан бараҥҥын төттөрү төннөн кэлэҕин диэбитим. Ийэ Бэстилиэни экзамеҥҥа диэри тиийбэккин диэбитим. Онтон кэлэммин детсадка ньээҥкэнэн үлэлээбитим. Онтон иккис сылбар уже ол үөрэх туттарса баран кэргэн таххаммын уже оҕолонон Оҕолонон, оҕолонон, оҕолонон диэн биэс оҕону оҕолонон баран оннук олордоҕум дьону. Бу кыыс дьоннорум иннэ дииллэр этэ. Бу, бу кыыс олох үөрэҕэ суох хаалла. Билигин да үөрэнэр эдьиийим олох Чурапчыга эдьиийдээхпин, паапам бииргэ төрөөбүт балтыта. Аны ити үөрэнэр хаһан да хойут буолбатах, билигин да үөрэнэ барыаххын сөп, оҕолорун улааттылар игин диир. Биирдэ суох барбат буоллаҕа дии. Онтон күлэбин уонна күлэр этим ол. Домашняя академияны бүтэрэн эрэбин диибин. Бэйэм учуонай буолан эрэбин дии. Ийэ Домашняя ийэ ийэ оскуолатын диэ. ийэ Хаһаайка оскуолатын оскуолатын. хаһаайка оскуолатын толору бүтэрэн эрэбин диибин буоллаҕа дии. Онтон дьэ ол академия да академия диэбитим дьиҥнээх академияҕа тиийэн кэллэҕим дии. Дии. Академияны бүтэрэн эрэбин диэбитим. Ол туоҕум академия. А то манна трудоустройствонан игин диэбит курдук ол туох швея игин диэн ол ону мээнэ орто үөрэх он специалист специальность диэн хайыгын диэннэр оттон ыллаҕым диэн. Онно үлэлээбэтэҕим даҕаны, хайаабатаҕым даҕаны. Онно наһаа үчүгэй ыалга кийиит буоламмын, эһэбит олох атын, олоҕу атыннык көрөр киһи этэ эмиэ бэйэтэ. Билиҥҥи кэмҥэ баара эбитэ буоллар, олох били Билиҥҥи кэм курдук олохтоох бэйэтэ маннык бэйэтин оҕолорун туһугар, бэйэтин дьиэтин-уотун дьонун туһугар уонна олорор киһи Саха сиригэр бастакы бааһынай хаһаайыстыбалартан биирдэстэрэ. Онно этэр этэ ол тэрилтэни байытан Ханна да ырааппаккыт, киһи бэйэтин туһугар олоруохтаах, бэйэтэ туохтаах буолуохта бэйэтин туһугар олоруохтаах диэн. Инньэ гынан тэрилтэҕэ да били үлэлэтэ үлэлэтэ киллэрбэтэх диэбит курдук, хайын бары биир уһаайба иһигэр мунньустаммыт хас эмэ ыал оҕолорбутун тэбис-тэҥҥэ улаатыннарабыт. Олбуор иһигэр тэбис-тэҥҥэ уонтан тахха оҕо сүүрэ сылдьаннар олбуордарын иһигэр улааталлар, эһэлэрин олбуор Эбэбит мин иннинэ уже суох буолбут этэ. Ол эһэлээхпитигэр наһаа үчүгэй олох. Ыалга кийиит буоламмын наһаа үчүгэйдик оҕо курдук улаат онно тэбис-тэҥҥэ улааттаҕым диэттэ. Тиийэммин оҕолорбун улаатыннаран онно ол эһэбит били СУФУну көрө-көрө тутулла сырыттаҕына бу үлүгэрдээх таас дьиэҕэ мин оҕолорум мин хаххайдарым кэлэннэр үөрэниэхтэрэ дии-дии үөрэр да үөрэр этэ. Онтон кырдьык Үс улахан оҕо онно үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэрэ, ол төрдүс киһибит бэйэтэ эмиэ олоҕу атыннык хараҕынан, буотун атын хараҕынан көрөр киһи диэн. Киһи курдук хайаан да тэрилтэ ол үөрэхтээх буолуохтаахпын дуо, хайаан да оннук буолуохтаахпын дуо, билигин атын үйэ, атыннык олоруохха сөп диэн. Кып-кыра эрдэҕиттэн оннук бэйэтэ атын көрүүлээх киһи оннуттан атыннык улааттаҕа дии. Оттон маннык ол ол сылдьаҥҥын үөрэммэтим, миигин диэн маннык тэрилтэҕэ үлэлээбэтим, миигин диэн кэмсиннэр этин дуо? Били дьиэҕэ олордохторуна дьоннор били дьиэ иһигэр хаайтардахтарына дьиэ иһигэр били Бу аҕыйах хоннохторуна дьиэ иһигэр олордохторуна, оо дьэ хаайтардым, ханна эрэ барбыт кэлбит киһи, итини баран көрбүт киһи, маны көрбүт игин. Олох оннук диэн чувство олох били туохтаабакка. Дьиэм иһигэр олох тобус-толору дьиэм иһигэр барыта дьиэм иһигэр диэбит курдук олорбутум. Олох били улахан кыһалҕаттан таһырдьа таххар этим диэбит курдук. Ол сылдьаммын ол бу академияны кытта билсэммин эмискэччи Иркутскайга били президент баалыгар диэбиккэ дылы тиийэн хааллаҕым дии. Онно оннук курдук киһи холобура дьиэ иһиттэн эмискэччи таххан кэлэн баран киһи мэйиитин оҕордук уларытар, олоҕу оҕордук атыннык көрөргө үөрэтэр. Бу биоан саастаахпын диэбэккэбин, пенсияҕа таҕыстым диэбэккэбин да үөрэнэн Андрей Артуровичка үөрэнэн оннук Оттон көрөөччүлэргэ билиһиннэрдэххэ буоллаҕына туох, бу дьоннор ыалынан баран кэлбиттэрэ ол Иркутскайга, Баалга уонна олох туох диэххэ сөбүй гвоздь программа диэтэхпинэ олох туох даҕаны омуна буолбат, аһаа оннук туох оҥорон кэлбиттэрэ быһыы-майгы главные герои да диэххэ сөп, аһаа Улахан холобура доруобуйаҕа проблематтан бу академия көмөтүнэн этэҥҥэ буоланнар, бэйэлэрэ махталлаах аһаҕас дьон буоланнар, бараннар илэ көрсөн бу быыһааччыларыгар, абырааччыларыгар Андрей Артурович диэн ити президеммит, Аэлита Мустафаева диэн кандидат медицинских наук, кинилэргэ бу кэмигэр сөптөөх консультация биэрэ охсон, улахан көмөнү оҥорбут дьонноругар бараннар, аһаҕастык бу аан дойду 200 дойду көрөн турдаҕына прямой трансляция дии баалга. Аһа, оннуттан бараннар бэйэлэрэ махталларын этэн кэлбиттэрэ. Ону биһигини бу академияҕа махталлаах буолун диэннэр наар үөрэтэллэр. Махталлаах буоллахха, олоххо сыһыан олох били маннык хайдах эрэ аптаах курдук барыта уларыйа турар дии. Уларыйан хаалар хайдах эрэ дьиибэ баҕайы. Бэйэбит да сөҕөбүт. Ону холобура, эйиэхэ оннук элбэх случай буолбута дии, Лариса, холобура, киһи үөйбэтэх-ахтыбатах өттүттэн игин дьиэбит курдук онтон холобура тугу эмит сырдатыаххын сөп дуу? Биһи дьиҥэр кэпсиирбит наһаа элбэх. Ону бу академия академияҕа кэлэн баран олох чуолкай олох бу академия олох көмөлөстө академияттан маннык буоллубут диирдээххин дуу чэ холобура оннук элбэх баар гынан баран холобура тугу этиэҥ этэй? Хаамай чорботон дуу хайдах дуу? Хатаан эттим да суох Оттон хаамай чорботон этэрим диэн, оттон академияҕа кэлэн бараммын үтүө дьону кытта билистэҕим дии. Хаамай хаамай үчүгэйэ диэн дии. Хаамай бэйэн тэҥҥэ бэйэҕин кытта тэҥҥэ кинилэри кытта тэҥҥэ толкуйдуур эн бэйэн тэҥҥэ толкуйдуур дьоҥҥун кытта көрсөҥҥүн маннык олох дьиктитэ диэн кырдьык онно бу Оттон Туйаараны Гуляны кытта билиһиннэрбитэ, онтон бу академияны кытта билсиспитим, онтон бу туоҕа лампам уота баран хаалла. Туох этэй? Атын бу хаамай дьиктитэ диэн туохха туох диэн этим. Атын материальнай өттүтүгэр кэллэххэ, бу Бу материальнай өттүтүгэр кэллэххэ бу баалга бараары сырыттахпытына олох иһип билиэм бу бараарыбыт диэн оҥосто олордохпутуна төһө да буоллун диэн ол оҥосто олордохпутуна арай иккиэн эрэ барабыт дии олордохпутуна билиэппит сыаната биоһонтон тахха кэлэ бара биоһонтон тахха тыһыынча буолла сөп онтон буоллаҕына Люба Никандрова хайаатын наһаа үчүгэй семейный диэн баар буолуохтаах. Мин көрдүү сатаатым, көрдүү сатаатым булбатым. Онтон кинини кытта кэпсэтэ олорон мин көрөбүн да диэтэ. Ону өттө көр аһаа диэтим. Онтон хайаабыппыт 12 тыһ оҕоҕун илдьэ бардаххына 12 тыһыынчаҕа үһүөн бараҕат кэлэҕит диэн буолла. Сөп материальнай өттүтүгэр итинник. Холобура, аһыллан биэрдэ, суолбут барыта ырылыччы көстөн хаалла, бүттэ, ыллыбыт даҕаны оҕобутун илдьэ дьэ бу кырдьыктыы олох. Оҕобутун тоҕо илдьэ уохтаахпытый, илдьэ барар буоллахпыт дии диэн бараммыт, оҕобутун кыбынныбыт да бардыбыт да. Онтон буоллаҕына, бу манна туох диэҥҥэ, духовнай диэҥҥэ буоллаҕына, оттон киһи этэрэ элбэх буоллаҕа дии бу манна Доруобуйа өттүтүгэр диэн олох киһи кырдьык киһи доруобуйа өттүтүгэр оттон туох диэхпиний? Доруобуйа өттүтүгэр оттон баран хаалла. Бааргын да Туйара? Тахсан хаалла. Аха. Тахсан хаалла. Оо, хайдах эрэ буолла дии. Петя, Петя, Наташаҕа эрийэрэ миэхэ эрийбэтин эрэ. Иһиллэр? Лариса? Иһиллэр аһа, иһиллэр гынан баран бэйэн Хатан хааллым быһыылаах дии. Хатан хааллын аһа. Аа, хайдах инник буолла? Ити кыыһым телефоннаан мэһэйдээн кэбистэ. Били роликпытын оҥоро сылдьар. Кэллим? Аха. Онтон туохха буллаҕына бу туох диэххэ ол материальнай өттүгэр чэ оннук уонна интернеттэн дьэ ол хамнас хамнас ылан хамнас хамнастана олордохпут диэттэн били биэпик компания без биэпик компаниябытыгар интернетинэн хамнастанан олордубут да ол били итэҕэйбэтэх хамнаспыт кэллэ ити эмиэ материальнай өттүтэ да киһи соһуйуор диэри диэбиккэ дылы оннук хамнас кэлэрин дьиэгэр олорон эрэҥҥин били этэргэ дылы сидя дома дома в халате диэн ол оннук хамнаска таҕыстыбыт дьэ оннук хамнастанан бардыбыт да ону онтон үлэлээн киирэн бардахха үлэтэ буолнай үлэтэ элбэх бөҕө буоллаҕа дии ону дьону барытын кытта хайыахха наада оттон оттон духовнай өттүтүгэр ол хаама-хаама үчүгэй оттон дьоннору кытта билсии ити ол туох диэххэ Андрей Артуровичпытын кытта тиийэммит ол Аэлита Мустафаевабытын кытта олох хаһан да көрсүөхпүт да диэбэтэх дьоммутун кытта эмискэччи тиийэммит билсэн, көрсөн да кырдьык били Туйаара этэригэр дылы хаамай кэнникитигэр буолан хаалан саатар олох били баал бүтүүтэ буолан хаалан кульминационный момент да олох ол онно бу президени кытта бараммын билсиэм билии тутуһуом киниэхэ куустуран туруом диэн өйгөр доҕустарбаккын диэбиккэ дылы били бу үлүгэрдээх долларовый миллионер эйиэхэ эйиэхэҕэ бэйэтэ Маннык махталлаах буолун диэн оттон бу төһөлөөх киһини быһаабытым буолуой диэхтээбитэ дии онно төһөлөөх быһаабытым буолуой, төһөлөөх элбэх оҕону быһаабытым буолуой, төһөлөөх элбэх бу дьону быыһаабытым буолуой онно оттон маннык махталлаах буолар диэн бу барыта бэйэҕитигэр эргиллэн кэлиэҕэ бу барыта ол онно күүс биэрэн дии киһиэхэҕэ холобура эрэл биэрэн күүс биэрэн да бу маннык бары эһиэхэҕэ махталлаах буоллаххытына туох барыта баар буолуоҕа диэн этэн онно ол оннук киһи ол ол онно туран эрэҥҥин били Андрей Артурович аттыгар туран эрэҥҥин киһи мэйиитэ бэйэтэ олох атын диэки ханьыһан диэбиккэ дылы атыннык толкуйдуур буолан онно бу наһаа туох этэй били Киһи кырдьык долгуйар момена этэ дии, кырдьык долгуйар момена онно буоллаҕына. Ханна эрэ Андрей Артурович аттыгар киһи олох били кынаттаах курдук буолар бу. Икки өттүгэр. кынаттаах диэбиккэ дылы. Икки өттүтүгэр кынаттаах курдук буолаҕын дии. Аһа, олох били кини эппитэ барытын һаа үчүгэйдик туолан иһэр, туолан иһэр бу били эрдэттэн барытын былааннаабыта, хайаабыта барыта туолан иһэр, туолан иһэр, онно эйигин кытта тэбис-тэҥҥэ Оннук, оннук ээ, Андрей Артурович, арай көрдөххүнэ, били маннык туох оҕус дии, пандемия эйин диэҥҥэ киһиэхэ улаханнык чугаһаабат киһи да, били дьонтон барытыттан арыйча ыраах оҕустук сылдьыбыт киһи эмискэччи таххан кэлэн баран били уол махтал тылларын истэн баран соһуйан «Я и не знал, я и не знал» дии ол бэйэтэ долгуйуор диэри долгуйбута бэйэбит да долгуйуохпутугар дылы онно Тутуйаарыбар махтанабын, онно онно мин кырдьыктыы оннук махталбытын этэр гына, биллэрэр гына оҥостон барбыппыт эрээри, ханна эрэ атын сиргэ маннык туохтуохпут этэ. Бэйэлэригэр эрэ түбэһиннэрэн маннык махталбытын этэр гына былааннанан баран истэхпитинэ, оттон Туйаара уол бу бэйэтэ эн махталгын дьон барыта истэригэр эт диэн хайаабытыгар уту били хаҥара да үөрэммэтэх буолларгын да онно ньууччаларга тиийэҥҥин хаҥара да үөрэммэтэх буолларгын били махталы тиэрдээригин эрэ кинилэр аттыларыгар таххаҥҥын махталгын диэн хаама үчүгэй онно Онно үөрэн паапабыт олох бу балыһаҕа сытан эрэ хайаан даҕаны бу Андрей Артуровичка, бу Аэлитаҕа тиийэммин махтаныам диэн эппит тылын этэ толорон ол дьэ ааспыкка эппитим курдук эмиэ оттон улаханна хаҥарма диэн буолбатах. Һибилигин баарбыт, һибилигин дьону кытта тэҥҥэ сылдьабыт, һибилигин үөрэ-көтө олоробут, онтон ордук туох да үчүгэй суох диэн. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Дьоннор итэҕэйин даа диэх диэх киһи санаатыгар дии. Дьоннор итэҕэйин даа дии. Дьоннор итэҕэйин даа дии. Онуттан бу хахаларга баар да результат, хахаларга баар да результат диэннэр хайыыллар ону. Хахаларга баар результат, оннуттан ол хахаларга эрэ хаха атын омуктан туох уратылаах буолуоҕай? Туох да уратыта суох, бары биир төбөлөөхпүт, икки атахтаахпыт, икки илиилээхпит, биир сүрэхтээхпит, биир быардаахпыт диэбиккэ дылы. Ону ол хахаларга результат көрдүү сатааман, мин ол хахаҕа баар дуо маннык результат диэммин ханна да көрдүү барбатаҕым. Онно ол Сразу Аэлита Мустафаеваҕа таккааппын кытта ити наар көрдөспүт дьоҥҥо ыытар видеобун ыытабын. Онно Оттон билигин хаамай бу туохха ол биһи туһанан туһаммыт, биһи хайаабыт туохпутунааҕар өссө тупсарыллыбыт, өссө клиническэй исследованиены барытын барбыт ити билигин продукциялары акциянан, биоһон бырыһыаннаах акциянан, онно подарок бөҕөнөн, оннуттан Киниэхэ олоҕор «За соломинку держись» диэн буолбукка барытыгар сүбэлиэм этэ, бу Андрей Артурович туох да куһаҕаны эппэт, ону туох да куһаҕаны хайаабат, онно ол иһин барыгытын онно сүбэлиэм этэ бу академияны истин, өйгүтүн-санааҕытын, оннуттан ыалдьа сылдьар киһи аттытыгар сылдьар киһи иһин биир бэйэтэ эмиэ улаханнык оҕустарар, улаханнык хайыыр, оннуттан ити Продукцияларбыт барыта көмөлөһөллөр, билигин ити видобрейммит иһин барыта онно. Аттыгар баар киһи, ыалдьыт сылдьар киһи аттыгар баар киһи эмиэ бэйэтэ толкуйа, бэйэтэ күүстээх санаалааҕа бу ыалдьа сылдьар киһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолар. Онно киһи бэйэҕэ бу кимиэхэ эрэ көмөлөһүөхпүн баҕарарбын диир киһи эмиэ бэйэтэ итини олох ылан иһэрсиэн, били уоскутунан итини бэйэтэ эмиэ туһаныан наада дии. Оннуттан академияҕа ыҥырабын барыгытын. Наһаа үчүгэй киирэҥҥит истин, бастаан ото, конечно, өйдүөххүт суоҕа, ким биир туох-таах хаһатыыр дьээдьэний диэххит. Тым билигин Андрей Артуровичпыт олох уоскуйбут курдук мин санаабар дуу. Баҕар истэ үөрэнэммит буолуо дуу. Бу маннык холобура Хаха хаха киһитэ барыта билиэхпитин билиэн баҕарабыт биһиги. Бу маннык Академия успех вместе диэн баар. Ону биллэн турар бастаан истэргэ дьикти соҕус, туохтаах остуоруйаны кэпсииллэр, били Хаччы туһугар ону-маны кэпсииллэр игин диэн өйдөбүл киириэн сөп. Онтон бу Ларисаҕа буоллаҕына оннук ол били толкуйдуу сатыыр бириэмэтэ суох этэ оччолорго. Наһаа Аасыкка прямой эфирыгар эмиэ инник диэн эппитэ. Мин оннук били бириэмэм суох этэ диэн да. Аһа, толкуйдаан бириэмэни ыытар уһуну-киэни туохтуур бириэмэм суох этэ диэн. Оннук улахан проблемалаах дьоннор этэ. Ону холобура мин билигин бу түгэҥҥэ олорон эрэммин дии маннык саныыбын холобура бу били үлэбиттэн уурайым миэхэ олох улахан туох улахан испытаниенан аастаҕым диэн ис ис туохпар ону былаан маннык иин диэн били сирэй-харах анньаллар иин этэ маннык диэн. Дьэ бу хаарыан кыыс үлэлээбэтин, ханна эрэ ол туох эрэ дойдуга бардын, туох эрэ сиэктэҕэ дуу, туохха дуу, саарбах дьону батыһаҥҥын диэн сирэй-харах элбэхтэ анньыллыбытым. Киэр да хайыспыттара, аймахтарым, оннук эмиэ баар буолар эбит этэ. Эн холобура аллараа маннык бүтүннүү олох тугар түһэн хааллаххына, дьэ ким хайдаҕа онно көстөн кэлэр эбит үчүгэйдик ырылыччы. Аһа, онуттан бастаан ыарахан этэ биллэн турар. Онтон син биир били оҥоруохтааххын оҥороҕун, үлэлиэхтээххин үлэлиигин, тиэрдиэхтээххин дьоҥҥо тиэрдэ сатыыгын, хайыыгын ону Уонна ол кэмҥэ бу оттон ол кэмҥэ оннук этэ, онтон бу билигин маннык олороммун саныыбын батта дьэ бу мин мин нөҥүө дьоннор академияны билэннэр олохторо тупсара диэн наһаа үрдүк муҥутуур дьол олох. Онтон ордук дьол суох курдук арай. Маннык били туох диэн баар дии Туох диэн Дьэ, аат суолга тиксиэхтээх этин дьэ эн туора отличник буолуохтаах этин туора били аат-суол били биэрэллэр батта дьоннорго учитель туора туора инчэ курдук да дьэ оннукка тиксибэтин аһа эн дьэ оннукка барыахтаах этин туора ол дьэ отличник образование оннук маннык буолуохтаах этин иҥин дии аһа дэлби оонньообуттара туохпар манна. Ону билигин саныыбын холобура, ол кэриэтэ мин дьон олоҕун тупсардаҕым дии. Оттон мин буолуо да, мин чиэрэс, били хата айахтаах буоламмын дэлби кэпсээммин, хайааммын, информацияны тарҕатаммын. Бу билигин холобура, былырыын эһигини кытта илэ билсэн бараммын, били аҕаҕыт кэлэн кууһан ылбытыгар онно өйдөөбүтүм олох. Туох ээ маннык хайдах эрэ туох кэлбитэ вообще маннык туох сиэп курдук наһаа үрдүк миссияны үгэ сылдьар эбиппин диэн да. Онно осознание кэлбитэ били атаар атаарбыккыт дии квартираҕытыттан. Чебатик чэйдэтэн, ыалдьыттатан, махтанан баран атаараары турдаххытына били хаһан даҕаны үйэбэр көрбөтөх киһим кэлэн хаҥата-иҥэтэ суох киһи э хаҥата-иҥэтэ суох кэлэн Үчүгэй баайдык кууһан ылан махтаммытыгар онно олох наһаа долгуйбутум, кырдьык наһаа улахан миссияны үгэ сылдьар эбиппин диэн уонна маннык буолуохтаах эбит диэн да. Уонна бу холобура академия маннык курдук түгэннэри бэлэхтиирэ наһаа үчүгэй. Туох диэххэ Үрдүк дьол. Уонна бу эһиэхэ эмиэ маннык партнердарым истэн олорор буолуохтааххыт. Эһиэхэ эмиэ оннугу баҕарабын холобура. Уонна аасыкка үстүүн эмиэ бүтэй аҕаҕыт Ытык Күөлгэ бара сылдьан тыыннаах көрсүһүү оҥорбуппут. Онно буоллаҕына бэйэтэ историятын кэпсээбитэ уонна бу мин курдук улаханнык ыалдьан иһин бараҥҥыт хайааман диэбитэ. Оннукка эрэ наадалаах бу астар буолбатах диэбит курдук дии. Аһа, бу доруобай сылдьаҥҥыт доруобуйаҕытын харыстаан диэбитэ дии. Мин оннук өйдөөбүтүм оттон инник диэн үчүгэй баайдык эппитэ. Аһа, муҥур уһукка тиийэн баран буолбакка билиҥҥиттэн бу көрүнүн диэн. Уонна мин санаабар иһи бэйэҕит аһаҕас дьоҥҥут, иһи бэйэҕит үтүө дьоҥҥут ол иһин үрдүк айыыларгыт эһиэхэ маннык олох Көмө ыыппыттар. Көмө ыыппыттар, бэйэҕит итэҕэллээх ийэм буолаҥҥыт ээ били сырдык өттүн талаһа сырдык өттүн көрөҥҥүт, ол дьиги талаһан, олох күүстээх санааҕытынаан диэт. Ол бу холобура Ларисалаах үстүүн олох холобур буолар дьоннор, ону кинилэр курдук наар үчүгэйи эрэ көрө сылдьыахха наада диэн да итэҕэйбэппит, хайаабаппыт, ол хатаммат, табыллыбат иин диэни олох быраҕан биһиэххэ наада. Бу мантан устан кэбиһиэххэ наада олох. Наар табыллар туох өттүн көрөр дии, Лариса? Эн туох чааныгыный? Оннук. Киһи үчүгэйгэ итэҕэллээх буоллаҕына, биирдэ эрэ бу маннык олоҕу бэйэтэ тупсарар, бэйэтэ оҥорор диэн. Ити академия, академиябыт үөрэтэригэр үөрэтэрин иһин биир үтүө үтүө үтүөнэн эргийэр, үчүгэй үчүгэйинэн эргийэр. Оттон онно итэҕэллээх буолуохха наада, онно бэйэн итэҕэйиэххин наада. Бу туохха доруобуйа Ото уонна киһи кырдьык били мин наһаа туохтуубун бу туохха махтанабын Татьяна Кирилловнаҕа наһаа үчүгэйдик сүбэ биэрэригэр, мин наһаа махтанабын Кристина Корякинаҕа наһаа улахан диагнозтардаах, наһаа улахан туохтаах киһи бу маннык үөрэ-көтө билигин кэпсии-ипсии дьоҥҥо үтүөнү баҕара эмиэ олох Элбэх баай ыарыыттан босхолоноон да итинник олох билигин бу уотум олох хараардар хараарын холбообатаҕым бу лаампаҕа эрэммитим диэбиккэ дылы баран хаалла. Холбоммот да? Холбоммот да? Аха. Оннук, оннук хайдах эрэ маннык барыта ситимнэһэн, силимнэһэн бэйэ-бэйэҕэр маннык били нууччалыы эттэххэ подобное притягивает подобное диэбит курдук ким эрэ кэлээр, ким эрэ кэлээр барыта маннык хайдах эрэ холбоһон долгун курдук маннык баран иһэр дии үтүө үтүөнүн эн үтүөн кимиэхэ эрэ тиийэр, ол үтүөн кимиэхэ эрэ тиийэр диэбит курдук маннык кэҥээн иһэрбит наһаа үчүгэй. Оннук. Онно Гуля баар, Туйаара баар, олох махтанабын. Наһаа бу үтүө дойдуну булларбыттарыгар инньэ диибин. Олох дьиктитин көрдөрбүттэригэр, маннык дойду баарын биллэрбиттэр билиннэрбиттэригэр. Ону Атын олох били Гуля кэпсээтэҕинэ эмиэ Гуляны наһаа олох убаастыыбын кырдьык. Биир-икки капсуланы биэрэ диэммин торуоскалаах бу дьоҥҥо барар этим диэн кэпсиирди. Куорат аҥаар уһугуттан аҥаар уһугар киһиэхэ доруобуйаны эмиэ кини эмиэ ыарахан баай ыарыыттан турбут киһи бу дьоҥҥо көмөлөһөр баҕаттан. Онтон билигин бэйэтэ эмиэ наһаа үчүгэйдик олорор бу Түү-түү-түү, наһаа үчүгэй доруобуйатын көннөрүнэн да оҕолоругар бэйэтэ соҕотох ийэ буолан туран көмөлөһөн хайаан бу икки наһаа үчүгэй киһини иитэн мин Гуляны үтүктэммин Иркутскайга оҕобун илдьэ барбытым. Оннук. Пример заразителен диэбит курдук да оҕом баран эмиэ көрдүн диэммин Маннык үтүө дьоннору кытта билиһиннэрбиппэр билиһиннэрбитигэр дьылҕабар махтанабын. Ардыгар даже бу даже ити аан дойдуну аймаабыт ыарыыга кытары махтаныахпын баҕарабын. Бу маннык итиннэ хайаабатахпыт эбит буоллар мин эһигини билбэтэх буолуом этэ дии саныыбын. Ол ыарыынан ыалдьыбатаҕым эбитэ буоллар бу академияны билбэтэх буолуом этэ дии саныыбын. Баҕар уол ыарыынан ыалдьыбатахпыт эбитэ буоллар, паапабытын ити иһиттэн иһии сылдьыбыт ыарыы наһаа улаханнык ыартыннаран кэбиһиэ эбитэ буолуо, ону ити түргэн баайдык таһааран итиннэ көмөлөһөн туох да атын уорганын сиэбэккэ сылдьан эрээри итинник биллэн хаалан диэн Онно махтанарым түү махтанарым туохха барытыгар махтаныахпын баҕарабын. Махталга үөрэтэр диэн туохха барытыгар махтаныахпын баҕарабын. Махтанарым элбэх. Дьоммор, оҕолорбор, ийэбэр, бу кэргэним дьонугар маннык барыларыгар махтанабын. Махталлаах буолун диэн үөрэтэллэрин тухары махтанабын оттон. Дьүөгэлэрбэр махтанабын. Оннук. Оннуттан кэннигиттэн бу батыһын наһаа үчүгэй ити Туйаара этэр дьиэҥ кэннигиттэн итинник партнердар кэллинэр игин диэн Маша Машабар махтанабын, Элякова Машабар эмиэ бэйэм аттыбар олорор элбэх оҕолоох киһи бу маннык эмиэ үөрэҕэ суох хааллым хааллын диидим хаҥарар киһилэрэ эмиэ бу академияҕа күн аайы көрөбүн Академияҕа киирэн үөрэнэ олорор буолар, күн аайы баар, Маша баар, баар бу оҕо бөҕөттөн ордон, үлэттэн ордон киирэн итинник көрөр дьоннору. Мин оттон дьиэҕэ олоробун, олорор киһи оттон бириэмэ буламмын күнүс да, түүн даҕаны көрүөхпүн сөп, күнүһүн утуйуохпун да сөп диэбит курдук да. Онтон ити үлэлии сылдьар элбэх оҕолоох эҥин дьоннор киирэннэр академияҕа үөрэнэллэригэр олох наһаа үчүгэй Оннук. Үтүө үтүө үтүөнэн эргийэр ото барыта академия туох да куһаҕаҥҥа үөрэппэт, барыта бу күн аайы ыалдьыттар, күн аайы араһаны история успеха дии. Бу туохха баалга бараһартахха оннооҕор кириэһилэҕэ олоро сылдьар киһи баар этэ, ол эмиэ үөрэххэ баҕаран, доруобуйаҕа баҕаран дии. Тэбис-тэҥҥэ доруобай дьону кытта тэҥҥэ Онно бу биһи аһылыктарбыты клеточное питаниебыт ол аптаах диэтэххэ аптаах кырдьык. Бэйэн бэйэҕэр көмөлөһөҕүн диэн аптаах кырдьык итэҕэйэҥҥин, киниэхэ эрэнэҥҥин бу уу иһэн, һэрээккэлээн диэн Боп-боростуой курдук дии, ама дуу диэххэ дылы да. Тугу-тугу кэпсээтилэр эми ол ууну ис уонна һэрээккэлэ, онтон туох буолар үһүбүт диэбит курдук саныыллар. Онно кырдьык аптаах һэрээккэ, аптаах уу. Но уунан эттэхпинэ оттон ити оҕобун эмиэ кэпсиибин. Наһаа Андрей Петрович тренинг аайы молитва этэр. Да молитва диэтэхпинэ били таҥараһыт буолбут диэннэр аны аат дьаалан таҥараһыт буолбут диэхтэрин. Онтон ону молитва этэр уонна буоллаҕына кини көрдөөбөт. Кини көрдөспөт, кини көрдөөбөт, кини махтанар ол молитванан. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ олорбутугар, бу самый лучший день диэн бүгүҥҥү күнү олорбутугар онно Бүгүн баарбыт, бүгүн доруобайбыт, бүгүн биһиэхэ маны оҥордо махтанабын диэн да, ону ол туран биир молитватыгар арай туох диэтэ иһэр уугут аттыгытыгар да тиийэн истиэххитин сөп, уугут амтана уларыйыа игин диэтэ. Ону диэбитигэр мин ээ иһиттим истибэтим диэтим даҕаны уум аттыгар тиийэммин төлөпүөммүн ууран бараммын олордум аны олорбуппун Арай биир чүөчэ этэр: "Ой, вода нууччалар суруйаллар была ой, вода какая-то сладкая стала, со вкусом яблока" иин диэтэ. Мин бааллааны маннык дии оо дьэ омуннара даҕаны бу нууччалар дии санаатым сөп. Оннуттан оннук молитвалааммыт хайааммыт розыгрыштааммыт дьэ утуйдубут. Утуйан турдубут, астан да оҕом утуйан турда уонна уу истэ уонна маннык диир: "Ма, уубут тоҕо яблоко амтаннааҕый? Наһаа минньигэс уу дии" диэтэ. Бу дьикти буотахта диэн кыллы, бу дьикти бу дьикти буотахта диэн. Мин просто соһуйан хааллым муну туох да диэн сатаан хаҥарбатым онно бээтон молитва истибитим Андрей Артурович молитватын диэн уу аттыгар диэтим эрэ оннуттан онон бүттэҕим диэ соһуйан эрэ хааллым туох да тугуй бу дии санаатым онтон Оннук буолла, онтон арай туохха атын күннэргэ оттон ол кэнниттэн ол тохсунньу ыйын кэнниттэн балайда элбэх тренинг аастаҕа дии нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ иккитэ буолар тренингнэрбит били среда баскыһыанньа оннук хас да тренинг ааста онтон арай Пасха күн оҕом тиийэн кэллэ уонна эмиэ итинник Ма Андрей Артурович тренингэ хаһан буоларый диэн бүгүн диэтим аны эмиэ тоҕо иннэ диэн ыйыттаҕай диэммин муодарҕаатаҕым дии ону этэр Уубутун э төлөпүөҥҥүн уу аттыгар уураар эрэ диэтэ. Нечекыры. Суруйуохпун баҕарабын диэтэ. Наһаа дьиибэ дии. Хас сыардаттан уол ону хайааммын тураммын уол түлүп бүгүн олох трениҥҥэ ону хороҕор тиийбэккин дии. Уһа хамсанан бараҥҥын киэһэ утуйан хаалаҕын, түүнүн утуйан хаалаҕын ол Бүгүн олох хайаан да тиийэр миссиялаахпын диэммин олордоҕум. Наһаа интэриэһинэй. Уубут молитвалаабыта трениҥҥэ утуйбатаҕын да молитва истибитин да уубутун уурбутун да диэн ыйыта-ыйыта испитэ. Наһаа дьиибэ дии. Наһаа дьиибэ. Түннүк араас дьиктигэ түбэһэҕин материал. даҕаны итинник даҕаны Аха. киһи араһаны дьиктигэ барсыар түбэһэр оннуттан туоттах омунай диэхтэрэ даҕаны тэбээҕит Мгм. истин киирин Андрей Мгм. Артуровиһы истэ-истэ истэн-истэн били өйдүүргэ үөрэниэххэ наада дии били Мгм. Син биир бэйэҕэр туоҕу булан ылаҕын холобура. Бэйэҕэр наадалааҕы. Бэйэҕэр наадалааҕы иһин биир булан ылаҕын. Мм. Били доруоһата суох килиэппитигэр тиийэ, аһыыр аспытын кытары, иһэр уубутун кытары барытын оронтон хайдах турары, хайдах тиийэн хаам хайа таххынан тураҥҥын хаамаҥҥын тиийэргин кытары дьиэҕин көрдүгүт да Хайдах да оронтон тураҥҥын бу бараҥҥын күннээҕи олоххун барытын наһаа үчүгэйдик кинини кытта хасыҥҥыга эрэллээххин. Самое главное ол оҕолорун оҕолорун доруобуйаларын кэнэҕэскин оҕолорун доруобуйаларын туһугар бэйэн доруобуйан туһугар. Уонна ол бу үөрэнэргэр, быйылаах үчүгэй үөрэххэ үөрэнэргэр хаччы төлөөтүҥ дуу, Лариса? Туох буоллаа дии. Биир да хаччыны төлөөбөппүт. Наһаа үчүгэйдик онно уол 10 чаастаах живой тренинг да буолбутугар биир кэлтэгэй кэппиэккэни төлөөбөккө Наһаа үчүгэй барыта үөрэ сылдьар, барыта олох били сырдыгынан сыдьаайа сылдьар дьоннору ортолоругар баран үөрэнэн дьэ. Паапабы билиэн хаһан барар үһүбүтүй диэн Иркутскайдаары сылдьар да? Иркутскайдаары сылдьар хаан барабытый бу хаан баалбыт буолар үһүнүй, хаан тренингбит буолар үһүнүй дии. Мин көрөн эрэ кэбиһэбин. Аа, наһаа үчүгэй. Олох хайаан даҕаны барабыт быһылаата. Хайаан да барабыт быһыла. Оннук бу билигин саҥа маҕаһыыммыт бу санкцията суох үлэлиир саҥа проект үлэлэтэн эрэр. Андрей Артуровичпыт ото поэтапно олох барытын биир-биир киллэрэн бэлэм производство, бэлэм продукция, бэлэм заводтар, Бэлэм логистика барытын бэйэтэ кэпсэтэн-ипсэтэн, докумуонун оҥорон, бу билигин сайтпытын үлэлэтээри, интернет маҕаһыыммытын, саҥа маҕаһыыммытын үлэлэтээри олох олох тыҥаан сылдьар кэммит дии. Туох билигин ити туохха үлэлэһэ сылдьаллар оплататыгар Картанан төлүүргэ бу аан дойду долгуйдум да маннык. Аан дойдуга үлэлиир буолан били транзакция барарын ону ити операциятын программистар онно үлэлэһэ сылдьаллар, ону ити кыратык хайыыллар быһыылаах. Биллэн турар, икки-үс дойдуга транзакция ааһар дьыалата манан аҕай дьыала буолбатаҕа буолуо, биһи оннооҕор көннөрү бассааппыт толору функциятын кыайан сатаабаппыт. Кини буоллаҕына олох улахан тугу оҥоро сылдьар үлэни тулуйан тэһийэн билигин старт продаж тиийиэхпитин наада уонна оттон номнуо продукцияны билин наһаа өйдөөх буолан дии ол сайт эрэ үлэлээтэҕинэ тарҕаммата продукция олох билигин Москва складыттан прямой тарҕанан, номнуо бу 5 ый буолла, дьоммут аһаабыттара, иһиэбиттэрэ. Сөҕүмэр результаттар бааллар. Онуттан биһиги күннэтэ бу группабытыгар группаларбытыгар да кэпсэтэбит, бэйэбит республика да таһымнаах группабытыгар, аан дойду да таһымнаах, Россия да таһымнаах араас группалар, бөлөхтөр бааллар, онно киирэн истиэххитин сөп. Уонна бу ити Лариса Эппитэ барыта кырдьык, дьиҥнээх, биһи быһаччы үлэлэһэ сылдьар дьон билэбит буоллаҕа дии. Ну, били обычно истэр дьоннор чэ наһаа муннуллар дииллэр һэ. Ону бэйэҕит просто киирэн истиэххитин наада. Уонна били нууччалыы эттэххэ манна небесное курдук Барыта били на готовенькое туох сиэни на блюдечке с золотой каемочкой барытын биһиэхэ маннык ууран биэрэллэр биһи бэлэми ыламмыт ыстаан ыйыстыахпытын эрэ наада. Дьэ ол ыстыырбыт процеһыгар биһиги күөх сүрэхпит хайыырый Аһа Ол ыстыыр процеһын сатаабаккабыт диэбит курдук да, аһа, соһул соһулло соһуллааччы сыһыллааччы да баар, соһуллу син биир саҥаны билэргэ син биир бэйэҕиттэн туох эрэ отдача баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Эн наар бэлэми ылан бараҥҥын олох били Ыл ылар эрэ буолбатах, бэйэҕиттэн бастаан наһаа элбэҕи биэриэххин наада, биэриэххин наада дьоҥҥо, аан дойдуга, куйаарга. Оччоҕуна биирдэ эйиэхэ Уон оччонон төннөр. Ону мин ийэм урут этээччи наар туох диэн кини оттон иистэнньэҥ, иистэнньэҥ уонна буллаҕына били боростуой үтүлүк, кээнчэ, оннук маннык дьоннор тиктэрэ биэрэллэр, ону атын оннооҕор араас таҥаһы тигэр этэ Ону буоллаҕына буор босхо тигэр буоллаҕа дии түүннэри-күнүстэри хайыыр ону мин маннык чиэччибин кэм даҕаны мин диэбиккэ диэн эн тоҕо маны бу хордоноҕунуй хаччыга аһаатар тиийиэххиний дуу кыра хаччыга дуу хайдах дуу иһин диэн били түүннэри утуйбакка эн истэнээр онтон төбөтө ыалдьаар иһин эрэйи көрөрүн көрөр буоллаҕым дьи ол инник иһин диэтэхпинэ үтүө үтүөнэн төннөр баҕайыта диэччи ол кини эппитэ Оруобуна бу билигин туһалыы сылдьар дьиэ. Аны үтүө үтүөнэн кырдьык төннөр. Биһиги ол үтүө оҥорорбут диэн оттон айахпытын хаппакка эрэ хаппакка эрэ информация үллэстиэхпитин наада. Аһаа, бу чахчы дьиҥнээх биһиэхэ мин маннык туһанным, инник туһанным, дьон маннык туһанна, инник туһанна диэн. Үтүөнү оҥорорбут диэн уол уоннаттан академияҕа ыҥырабыт буоллаҕа дии. Онтон дьэ бэйэҕит наадалааххытын, бэйэҕитигэр сөптөөҕү иһин биир булан ылыаххыт. Тоҕо дьиэтэр бу биһи академиябыт олох хас биирдии хайысхатын барытын тупсарар кыахтаах. Бэйэбит эрэ баҕарыахпытын наада. Оннук. Андрей Артурович ону биһиэхэ барытын бэлэх быһыытынан биэрэр. Онуттан олоххо оннук баар, буор босхону туттуоххайын, олохпут уйгутун оҥостуоххайын. Лариса эйиэхэ махтанабын. Устиҥҥа приветте тиэрдэ, кыра уолга, барыларыгар, бары этэҥҥэ буолун. Уонна сахам дьоно тускутугар туһанын, доруобай буолуоххайыҥ, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуоххайыҥ. Биһи маннык көрсүһүүлэри тэрийэ сатыыбыт, оҥоро сатыыбыт. Бу онлайн диэн аныгы үйэ сиэринэн оттон төһө сатыырбытынан, билэрбитинэн тарҕата сатыыбыт. Холобура хассын Телеграм группабытыгар көрсүһүү буолар. Хас хас субуота аайы күнүс үс чаастан бэйэбит дьоммут маннык тахханнар Zoom курдук онно туохтарын түмүктэрин үллэстэллэр. Ону киирэҥҥит истиэххитин сөп. Били сахалар туһаммыттар дуо диэн боппуруоска онно эппиэттиибит сөп да. Бэйэбит дьоммут оттон испиттэр дуу, тугу туһаммыттарый, наар саха гыммыт эрэ сөп курдук саныыллар дии. Аһа. Ол иһин онно ыҥырабыт. Онуттан бу манна ссылка да баар буолар, личкабытыгар да хоруйуоххутун сөп, итиннэ аллараа комментарийга да хоруйуоххутун сөп. Лариса каналыгар киирэҥҥит истин. Онно бааллар дьэ араас үчүгэй видеолар кэпсээннэр, ипсээннэр. Вот. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, уйгулаах быйаҥнаах олохтонун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтанабын барыгытыгар. Махтал.